Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Ноябриин 4, һарын литэ 14. Мягмар, улаагшан үхэр үдэр гурбан хүхэ мэнгэтэй шарайда һуудалтай. Энэ үдэр буян үйлэдэхэдэ, ном судар үзэжэ эхилхэдэ, шүүмжэлхэдэ, сүмэ дуган нээхэдэ, сэрэгэй албанда, дайнда тамирай мүрысөөнүүдые хэхэдэ, шэнэ газарта, гэртэ зөөхэдэ, мори урилдаанда хабаадахада, галда хабаатай ёһололнуудта, бүлбэһэн эхэнэртэй гэрлэхэдэ, барилгада, хэмэл нуур бүтээхэдэ, түмэр дархашадта, пеэшэн ба үрхэ барихада, оюун ухаанай гү, али бэеын оролдолго хэрэгтэй үйлэ хэрэгүүдые хэхэдэ, амитадые ба мал худалдажа абахада, һуури табихада һайн. Хубараг лама болоходо, нангин һургаал үгэхэ ба абахада, нэрэ тушаал үгэхэдэ, нюуса суглаанда хабаадахада, эм хэхэдэ, соёлой ажалда, наймаада, һуралсалда, муу байдалые усадха ёһололнуудые хэхэдэ, гэр бүлэдэ үбгэ гү, али һамга оруулхада, олон жэлэй туршада нюугдаһан гэр бүлын баялигуудые олоходо муу. Могой, морин, гахай, хулгана жэлтэй зондо һайн. Бишэн, тахяа жэлтэй зондо жасаа гараг. Харгы замда гарахада һайн, үһэ абахада һайн. Орон дэлхэй дээрэ бэеынхэлөөр һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.